istediğimi vereceksin. Canımla, ordumla hepsinin karşısına çıkacağım. Anlaştık Osman Bey. Obanda, ordunda, bu alfada yer var mı? Burası olur. Urgut Gazi, atam gibi benim ardımda dağ olacaksın ha. Eyvallah. Senin ateşlerin içinde yakmazsam bana da uçar demesinler. Cümlesini devirip sırtlarını yere vereceğiz Alimallah baba. Sen burada kalacaksın. Burada da beye ere ihtiyaç var. Peygamber ocağı mücahitleri, cengaverler ordusu, demir dağları eriten irademiz, hepsini yerle yeksan edecek. Bundan gayrı bize durmak yok. Zafer bizden, zafer yalnızca Allah'tandır.